Kwanega igoro ya umenyi kurwase constituency ya Bugetu tugose kurwase constituency Bomachoge chache anene ekenyoro kyanya myobo tu bagenda takoba gwetera amakongo kubwatekana na embure nyinge yeli ninya igenda takoba gutwase ensemo eyo tonyoro roboti rwase nchire bwikirano buna umurikito Apollinaris Akama agototebya amachaga kubusi koruso ko chigo bana bane gaki serikali kumuranje motokonya gaki tokonya abana bana konye bali miri bansi pi e family engima ebyo nebirero byabamenyi bekenyero kyanya myobo tu ekike gotoka location ya Mugambia constituency ya Bomachoge chache abwe bakolera embure nyinga sensemeyo egento kyagosereirie amagimabo korunse nasinywa sengwanda nabana nabo twagesire gopaka buna boniga moikire gaiga gochakora ona buna moi gufira fira kilikia mate kiale kesi kibuti musini ne ya kabere kere kira kibuti 80 nara macha ichire nara yaiga ona nje ngumetinga inkoru na sengochi asama litango rusama irioba ebungwaye nalengo kwana iga ngumiti abana bana bali cyo koiruro nyina na bwokanye yene je ko bwana Samueli injo mukrane iridawe mutugetu bwekenyo lekeiga lakini mukama bena ikora umugambi bacha gaiga nero witness ogendo te baya ankolentari boti yo mwalimu na moikire gaiga ase igonga ekinyo ki makenga nkulira tule amache gajirense ekinyo legite nebani ge yotari entunde entangani ya machayo bochase ensemeyo na ngoroga tietariria ya mwaga chama kai gora kini raundi ya teta mange mono bono nje nkumetinga ingo nganya gochi pia macha chira mange ayogo kumipaka nje ngondogete inyara kobe konkonya buna macha ya njandire gai egera kuseningira ne nyomba ko rumna cha teteiga ona ndo chingo saka ndata comment igaji te mumano yo na linde iga kabanga gali ko makera gitaji timangi na bono leo ndo ria tokosire mono twe twaka ita ne mbrene ndrete na kalbanya atubukira ndo bana kutuba ko serio ka ndrete kutira amacha na jiti miaka itatu ya tiru jimaga na ndanga muna lakini ya vile too much bono ka kitu kunya kuliranga bono ndende nduri sinki kuchinza muchwe mamichire siri amacha yoni gatenenirie meroberi ya botamba sensemeyo awase boy gokorosie ndagira na konyora oburaro yabeire gasia nkongu ngoro kumerani oyuongwa ega no bwone na chandikire amacha ari muane aichire ngusabe serikali yankonye abane bangaire njara yabaitire amacha gaste kobusi koruso ko chigoro gaki akogenderaiga tari gotoita Kakia serikali tokonye korwot kontora iri tuachande gire ntora utanondiko kormambi ntora likende tokonye gaki leta ngol kumakumbo yo manayonde kenyero kyano to bebe kaina ando kalwa nyara kingwane kimambi ngwa amaja abeyire gabu abano yo bomana manu mindo onaja mambi na kumi nanyol birade romba bwati sabana bakoya rambiyo macha kurbutuka bana bajandegete gonsinja saba kurara muchumu gimora macho bono kubulia kwabo gochiasa serikali no kubarusia sensemeyo na kubaligeria sagi ya yokomenya mpaka amacha yekero araere nanje ngubwate syo minto na bana bakake serikali onye mubwato bakonyi mutako tonganya mna tuyute kuri binyoro binde ngoja bale banganyu ba iru nona sara gaya bakanyere ngake se ko babyana ndwa maigwira niu no konya ntotagete abana bakonyu kyagana bono gako genda roroche no menyo wetu batu bai robo ko kali keranja vera turusia sa macha iga tu bikasagi ya torenga in ense ko rigo yemple rende arabu turara berro torenga kinya sago tu ba kwanya koroga kone mutore bo Machoge ga serikali etokonya abana ba mindo ko ba chikasi njongo chachi anko yana akorera ono ngo sabe serikali etokonya no nje biro bya nango sabe serikali nyara ko bage gonkonye sababu timanye tinga macha ya ara pasa kongira ndo jenga enyomba ya pendri je side ya kuripoteri ya NDC TV kurwase kenyoro kyanya myobo location ya Mugambia constituency ya Bomachoge chache ncheria tana Apollinaris Akama.